Ndabaramukije abandi ndabahaye mwiriwe bivanye n'aho muherereye n'iteka n'umunezero ntangere byo gusubira kubana namwe mwe banywanyi mukurikira iyi mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV. Ni imboneshakure imwe rudende idushikiriza inkuru n'ibiganiro utaronka ahandi. Uyu ni umwanya w'amakuru agezweho ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ino mboneshakure yacu ari nayo yanyu Shiramatsiko TV ibategurira amakuru ahambaye cyane aba ari kuvugwa mu bisata bitandukanye, aho twibanda cyane cyane ku makuru aba ari kuvugwa ku gateka kazina muntu, aba ari kuvugwa mu butungane, aba ari kuvugwa mu cibano, aba ari kuvugwa ku mbuga ngurukana bumenyi, aba ari kuvugwa muri politike ndetse n'andi yose mutamenye mwaranyegejwe turatohoza amaze tukabashikiriza ido nido. Tubazaniye amakuru ahambaye cyane kandi adahumuriza ari kuvugwa mu mutekano ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho biboneka neza ko ubugizi bwa nabi bwamaze kwiganza mu gihugu c'u Burundi. Turaza kubabwira umutegetsi akomeye cyane ukomoka mu mugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD waraye urashwe ageze ku rugo iwe agahita acikana, ariko amakuru ababaje kandi ateye ubwoba adushikira akavuga ko umutegetsi icyatumwe araswa yarashwe na bagenzi biwe bapfa ibibanza, aho nyine bamwe bashaka ko bazaba aribo bari imbere mu matora yemirije imbere mu mwaka wa 2025. Turaza kubigaruka ko ngwido nido ry'amakuru tubabwire byinshi byerekeye umutegetsi warashwe ndetse n'icyo yazize ndetse n'ababigizemwo uruhara rukomeye cyane, ariko bikaboneka neza ko aya matora yemirije mu gihugu c'u Burundi ashobora gutera ingorane zikomeye cyane, kuko abarundi aya matora agiye kuza bari mu mwiheburo ukomeye cyane, aho bemeza ko leta yabo yabatereranye kandi bakemeza ko CNDD-FDD ataho ishobora gushikana igihugu c'u Burundi. Benshi mu barundi bakaba bavuga ko ata murundi numwe uzongera kujya inyuma ya CNDD-FDD bivanye n'amakosa akomeye cyane amaze iminsi yibonekeza ngaha mu gihugu c'u Burundi. Turaza kubigura ko mwido nido ry'amakuru, aho tubabwira ibyo bamwe n'abandi bavuga bakavuga ko CNDD-FDD itagishoboye gutwara igihugu, kugeza naho umushikiranganji wa mbere w'igihugu avuga ko ikibazo abene gihugu kiba hanze kitamuraba, kandi akavuga ko atanyishu abifisiye. Benshi bakemeza ko yarakwiye gutanga imihoho na leta arongowe harimo n'umukuru w'igihugu, kuko biboneka neza ko gutwara igihugu c'u Burundi byamaze kubata kuw'amazi. Turaza no kubabwira amakuru ahambaye cyane atandukanye ari kuvugwa ngaha mu gihugu c'u Burundi, aho ibidandazwa nka byose byazimbye mu gihugu c'u Burundi, cyane cyane ibiribwa, akaba ari ibintu biteye ingorane abarundi batari bake, kandi akaba ari ibintu bishavuje byerekana ko iyi leta ataco ishoboye, atanico ishobora kumarira umwene gihugu, aho benshi bavuga ko ibintu aho bigeze ku murindi mubi cyane, kandi ko ibintu aho bigeze abarundi bari bakwiye gufatana mu nda amaze bakikuraho intwaro y'agahotoro, intwaro y'agacinyizo, intwaro ya CNDD-FDD imaze imyaka myinshi baboheye amaboko imugongo. Ni byinshi tugira ngo tubashikirize, wecu ubusabwa nta kindi, niba ukunda amakuru n'ibiganiro tudahwema gucisha kuri n'umuyoboro wa YouTube Shiramatsiko TV, ukaba utarabyonda kuri sabone byondaho kugira ngo ko dushizeho amakuru n'ibiganiro bene nk'ibi ujye uba wa mbere mu gushikirwa nabyo. Abanyagihugu baridoga ko ibiciro by'ibifungurwa biguma biduga ku masoko atandukanye, n'aho ngo benshi bafise amikoro make cyane. Tumwe mu turorero batanga ni nk'ibiharage benshi bita Kirundo byagurwa amafaranga 2,250 mu kwezi guheze, ubu biri kugurwa 3,350. Urumva ko hiyongereyeho igihumbi cyose. Ibira byavuye ku mafaranga 1,500 bija ku mafaranga 2,000. Abadandaza basigura ko ibiciro biduga kubera ubukene bw'igitoro butuma bigorana kubyunguruza. Mu ntwaro ho bemeza ko atanumwimbu ushimishije w'ibiharage wabonetse bivuye ku mvura nyinshi yaguye, ariko basaba abanyagihugu kudasesagura umwimbu kugira ngo bashobore kuronka
Ibi byose biriko biraba ariko benshi bakemeza ko imvo yabyo ari ibura ry'igitoro kandi bakemeza ko ibintu biriko biraba gutya biteye ubwoba byose bikomoka ku ntwaro mbi ya CNDD-FDD ariko igitangaje kandi kinateye ubwoba nuko Gervais Ndirakobuca we yatangaje ko rwose atanyishu nimwe bafisiye ibibazo bitandukanye biri ngaha mu gihugu c'u Burundi. Gervais Ndirakobuca arayamanitse nk'umushiranganje wa mbere nta nyishu mfise ku kibazo c'ikena ry'ibitoro. Nimba umukuru wa leta y'u Burundi yemeza ko atamuti leta arongoye ifise ku bijanye n'ikena ry'ibitoro, ninde wundi azotanga umuti? Iki ni ikibazo gikomeye cane. Inyishu zitangwa muri no minsi ziratangaje cane. Reverien Ndikuriyo arongoye CFD yaheruka gutangaza ko amafaranga mva makungu azoboneka mu myaka 5 tumaze gushora amatoni y'amavoka hanze y'u Burundi. Ndirakobuca we avuga ko ibura ry'amafaranga mva makungu ari ingaruka z'ibihano Burundi bwafatiwe muri 2015. Nukuvuga ko Gervais Ndirakobuca nawe yemesha ko ikiringo ca gatatu ca Nkurunziza cakwegeye u Burundi. Igitangaje mu nyishu yiwe ningene ibihano byo muri 2015 bituma igitoro kibura mu mwaka wa 2024. Gervais Ndirakobuca ashaka kwibagiza ko President Ndayishimiye yari yatwemereye muri Nyakanga 2022 ko yifatiye mu ntoki igitoro kandi ko kitazasubira kubura. None izo ngaruka z'ibihano ico gihe ntazo yabona. Mu bihugu byisoneye inyishu ya Gervais Ndirakobuca ari gutuma bashinga amateka bamusaba gutanga imihoho akaza leta ifise inyishu. Umushiranganje wa mbere amaze kuvuga ko atanyishu leta yiwe ifise ku kibazo gihanze igihugu, haba hageze ko leta yiwe isubirizwa hakajyaho iyindi leta. Aho havuzwe igitoro mu gihe byinshi mu byankenerwa biriko birabura rwose mu Burundi. Ishirahamwe Brarudi riherutse gutangaza ko ibinyobwa rikora bigiye kubura kubera uryo shirahamwe rya mbere rikomeye mu Burundi ryabuze amafaranga mva makungu yo kurangura ibyo bikora kandi bikoramwo ibinyobwa. Ibi ni ibintu bikomeye kandi biteye ubwoba byerekana ko iki gihugu c'u Burundi cyamaze gusambuka kandi bikaza byerekana ko iyi leta ihari yari ikwiye kuvaho kuko ntaco iriko irafasha umwene gihugu. Bamwe n'abandi bagize ico bavuga kuri ibi biriko biravugwa ndetse n'ibyatangajwe n'umushiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca. Umuntu nka Nevo ukabona ariko aratamba ngo tuzogahinyanyura, birya byerekana ko mu mutwe ari vide. Nta mukuru w'igihugu yisoneye yoja gutamba ngo tuzogahinyanyura akabona amatora yiba kugira agume yiba atakindi ariko arakora. Nta muntu adandaza imisiba n'isazi ashobora gushira igihugu ku murongo. Ibi ni byatangajwe n'abategetsi batari bake ndetse n'abarundi bavuga ko perezida wabo ataco ashoboye. Nahawe nyine akavuga ko atanyishu afise. Ubwo se niki afashije abarundi? 100% CNDD-FDD irakwiye gutanga ubutegetsi. Undi nawe yagize ati abagabo burya bafise umuti ugumye. Ndabye igihugu uko kimeze uyu munsi kibaza ejo uko kizoba kimeze nkabura kuko uyu munsi aho kigeze si heza. Leta yananiwe 100%. Rwose nibayisezerere itahe kuko ntaco iriko irafasha abarundi. General Ndirakobuca arabitahura ko ibihano byafatiwe leta arongoye ari byo bituzigamitse kabisa. Arabizi neza ko bakoze amahano akomeye cane kandi arabizi neza ko bahemukiye bene Burundi. Nibugurure inzira igitoro cyo hanze cinjire ku buntu, abifitiye imitahe bacizanire nikorere ndetse n'abanyamahanga bavemwo kubyerekeye ibiyeri bareke Zambia na South Africa binjize ndetse n'u Rwanda binjize kugira ngo ibintu biboneke mu gihugu c'u Burundi. Ibi byose birerekana ko abarundi bose bashavuye kandi birerekana ko igihugu camaze gutakuwa amazi abategetsi bakomoka muri CNDD-FDD. Undi nawe yagize ati sintahuye ukuntu kuva 2015 gushika 2020 ariho ikigega cari cifashe mu gihe ari co gihe nyine twari mu bihano kikareka kwifata ubu nyabihano byarahavuye. Njewe rero nkibaza ko kuba kijya gihe tutabibonye ingaruka byavuye ku ndongozi ari ihari. Umwe nyine nawe aremeza ko umuntu wari ukomeye cyane ari Nkurunziza kandi akemeza ko ariwe warinda cyane akaba ariyo mpamvu
avuga ko ingaruka zose abarundi bariko baracamo muri no minsi bari kuziterwa n'ubutegetsi bubi bwa CNDD-FDD cane cane ubutegetsi bwa Perezida Evariste Ndayishimiye. Ntaco nshimye kuvuga ariko nibarabe abo batware bacu imbere yo gushikiriza ijambo kuko bajejwe nabo basangiye amabanga yo kurongora igihugu. Bicarane bayage ibihanze igihugu kumbure inyishu bayitorere hamwe. Ibihanze igihugu cacu ni byinshi cane ariko ukutavugana no kudahuza nibyo bibandanya kwica ibintu ngaha mu gihugu c'u Burundi. Uyu nawe nyine arahanura abategetsi gukora ibishoboka byose kugira ngo batabare igihugu c'u Burundi kuko kimaze kwinjira mu manga ikomeye cane kandi ko ibiriko biraba biteye ubwoba ku murindi uri hejuru. Benshi nyine bakemeza ko Perezida Evariste Ndayishimiye amaze kwica igihugu ku rugero rutarigera dubaho. Tuvuye kuri iyo nkuru, amakuru yacu tabandanirize kuri ya nkuru twari twababwiye aho umutegetsi yarashwe kandi bikaboneka neza ko yarashwe na bagenzi biwe. Intara ya Gitega, komine Bugendana. Urupfu rubabaje ni bande baraye bagandaguye imbonerakure François Xavier Habonimana. Ku mutumba mu Gitega, imbonerakure ikomeye François Xavier Habonimana akaba n'umwe mu bajenama b'iyo komine yaraye agandaguwe mu ijoro ryakeye ku igenekerezo rya 27 Ndamukiza 2024. Hari hagati ya saa 3 na saa 4 François Xavier Habonimana yaratashe yerekeza ku rugo iwe. Ashitse ku irembo ry'urugo rwiwe yasanze abantu bamutegereye, baca bamurasa amasasu n'inkoho bari bitwaje. François Xavier yaciye agirwa ko yitaba Imana ubwo nyine. Abo bagizi ba nabi ntibashoboye kumenyekana kuko baciye batungwa nayo bameze. None yoba yazize iki? Amwe mu makuru adushikira yemeza ko imbonerakure François Xavier Habonimana yaraye agandaguwe na bagenzi be bafashanya kurongora umugambwe CNDD-FDD muri iyo komine. Boba bafa intonde zo kwitoza mu matora yimirije kuko hagati yabo hari hamaze iminsi impari. Ubona ko François Xavier Habonimana ari we yashaka kuba uwa mbere kuri urwo rutonde. Batanguye gukuranamwo. Turemeza ko yagandaguwe na bagenzi we kuko bari bamaze iminsi badahuza ku kuntu bazitoza amatora yimirije mu mwaka wa 2025. Ego turabyemeza kuko nta kindi cari gutuma François agandagurwa yabana neza n'ababanyi. Ibyo nibyo amasoko yacu yagiye kuri uwo mutumba wa Gitega. Abanyagihugu basaba ko hokorwa amatohoza yihuta kuri urwo rupfu. Mu gipolisi muri komine bavuga ko batanguje amatohoza kugira abakoze iryo bara rihishe bamenyekane bongere bahanwe. Kuri runo rubuga turahojeje umuryango wabuze wagandaguwe agire uburuhukiro budashira kandi leta igomeze gukora ibishoboka byose kugira ngo abakoze icyo kibi bamenyekane.